Dam maw, Zomi TV pan hong mawk ing ei. Internet tawnin kong suahsak uh hih online webcast pen US gam Oklahoma gamke Tulsa khuapi panin a hong hawmkhia hi ung. Zogam le Zomite ading deihsakna tawh ka hih theih zah un hanciamin Zomi TV pan kong suahsak uh tangkonate a hun hunin tha hong pia in hong en zel na hih manun nakpi takin lungdam hi ung. Tuni 2013 kum July kha 28 ni-a kong tangko ding uh thute pen a masa in tunai-a thupiang thuthak a tuamtuamte tomkim cingin hong ko ung. Tua khit ciangin Zomite tawh kisai thuthak tuamtuamte a vui cingzaw in hong sut lai ding hi ung. A kizomin Zomite tawh kisai social media tawnin a kisung a lunglut huai thu le late hong hawmsawn nuam ung. Tua banah Kawlgam tawh kisai sandan muhdan pawlkhat hong pulak nung. Hong en suak un, hong kipan nung. Tunai-a thupiang thuthak tuamtuamte sung pan Zomite tawh kisai thute tawh pan ni. Tualsung thu hong masasak ning ei. A hong tung ding October kha 26 ni ciangin Tulsa khuapi ah Zomi Innkuan Oklahoma kipawlna inntekna tawh Zomite ngeina Khuado pawipi kibawl ding hi cih thu makaite tung panin kiza hi. Oklahoma State sungah Zomite in kum 2000 kum a kipan Khuado a kibawl to ngekngek hi a, 2004 kumin Zomi Innkuan Oklahoma kipawlna a kiphuh zawh a kipan Zomi Innkuan Oklahoma kipawlna inntekna tawh khuazangin Khuado pawipi kibawl tawntung hi. Nikum a kipanin Khuado pawipi tawh a kizomin Zomi Innkuan Oklahoma kipawlna makai kiteelna kibawl a, tukumin zong nikum bangmahin Khuado pawi a man ciang Zomi Innkuan Oklahoma kipawlna makai kiteelna kibawl ding hi cih thu makaipi Major Thawng Bawi Hatzaw in Zomi TV hong gen hi. Zolai a hong piankhiat zawh kum 100 cinna pawipi khat July kha ni 5 ni-in US gam Tulsa khuapi ah picing takin kibawl zo hi cih thu pawi sima a pai Zomi tanu, Zomi TV tanute in thu hong puak uh hi. Hih pawipi pen Zomi Innkuan USA kipawlna vaihawmna le Zomi Innkuan Oklahoma kipawlna inntekna tawh kibawl hi a, Tulsa khuapi sunga Zomi thu um mite neih gil khat ahi Full Gospel Assembly biakinn ah a kibawl ahi hi. Tulaitaka Zomi kici minam buppi in a sim theih, a gelh theih, kizopna in a zat Zolai kici Zomi written language pen Sang Mang Khop Topa in 1913 kumin a hong bawlsak hi a, tukum ciangin kum 100 a cinna ahih manin Zolai kum 100 cin pawi, Centennial Jubilee of Zomi Literature min puasak hi. Zolai pahtawina a kibawlna ahi hi ci-in Zomi Innkuan USA kipawlna makaipi Pu Go Sawm Khup in a thu kong honna thugenna ah hong genkhia hi. Zolai kum 100 cin pawi sungah Australia gam pan Dr. Suan Za Dong in zinmangpi in pangin thugenna nei hi. Zinmangpipa in Zomite pen minampi ahihna thu, Zomite in nampi lungsim pai-in minampite zia le tongte ketcing ding a kisapna thu, minampi cing khat hihna tawh Zopau, Zokam phungvuh a laptoh ding a kisapna thute vuicing takin genkhia hi. ZCLS kipawlna ah General Secretary panmun a len ngei Reverend Thawng Cin Khan Taithul in Zolai a hong piankhiatna thu hong sut a, Sang Mang Khop Topa in Zolai a bawlzia a kipan a nungsangah Zolai a kikepcing zia, Zolai tawh kisai vaihawmna tuamtuamte kicing takin hong pulak hi. Zolai kipawlna a phuahkhia makaite sungah a kihel Pa Vung Lian Mang in Zolai nasepna, Zolai tawh kigelh laibute, Zolai a khantoh ziate lim tawh lahna le hilhcianna kilawm takin hong nei hi. Zolai kum 100 cin pawi thu le Zolai hong piankhiatna thute minam dangte in a hong theihpih nadingin Dr. Chin Do Kham in Mikang pau tawh kicing takin hong tangkokhia hi. Pawipi sungah Tulsa khuapi a om ZBCM pawlpi sung pan Zion Culture Troupe pawl in ngeina lam tawh Zolai pahtawina hong lah uh a, muhnop kisa mahmah hi. Zomite sungah lasiam minthang Suihlun, Zamdim, Suanno le Lianpite in Tulsa khua sunga om music tum siam pente tawh kithuahin Zolai pahtawina, minam itna late hong zai ziahziah uh a, lungkimna khitui luangin zaknop kisa mahmah hi. Zolai kum 100 a hong cin manin a nungta Pasian tungah lungdam kohna, mailamah Zolai kep kho in a khantoh semsem nading thungetna pen Tulsa khuapi sunga BCA pawlpi kem siapi Reverend Suan Za Lian hong nei a, Amen ci-in mipi in thukimna tawh thu kingen khawm hi. Zolai kum 100 pawi pen vanzat a kim mahmah biakinn hoih mahmah khat sungah a kibawl ahih manin hun gelnate picingsak mahmah hi. Mundang panin pawi a sim nuamte adingin internet tawnin online webcast tawh tangkona pen FGA Media tanute in hong bawlsak ahih manin kilawm mahmah hi. Hih Zolai kum 100 cin pawi pen picingin pawi limci mahmah khat hi ci-in Zomi TV tanute thu kong puak uh hi. Zomite minam party pi, Zomi Congress for Democracy Party President Pu Cin Sian Thang le thusapi huh Pu Zam Za Mung te Thailand gam Chiang Mai khuapi ah a kibawl ding United Nationalities Alliance, UNA pawl le United Nationalities Federal Council, UNFC pawl holimna Ethnic Nationalities Conference khawmpi ah a kah dingin July kha 26 ni-in Yangon Mingaladong vanleng tualpi panin dingkhia uh a, tua ni mahin Chiang Mai khuapi tung uh hi. July kha 27 ni-in UNFC kipawlna makaite tawh kimeltheihna le holimna nei masa uh a, Kawlgam sunga mualtung mi minam tuamtuamte makaipi 22 tukhawm thei uh hi. Ethnic Nationality Conference pen UNFC kipawlna inntekna tawh kivaihawm hi a, July kha 29 ni kipanin 31 ni dong a kibawl ding ahi hi. Gamsung gampua panin Kawlgam sunga kibel pawlkhawm mualtung mi minam makaite khempeuh a kisam ahi hi. Khuapi sungah Kawlgam sung a kilemna a om theih nadingin Panglong khawmpi tawh a kibang minam khempeuhte khawmpi khat bawl ding tawh kisai kikupna le 2008 kuma galkap kumpi in a khun gambup thukhunpi pen a kilaih theih nading vaihawmna tawh kisai thukikupna kibawl ding hi ci-in kiza hi. Tukum sungin India gam Mizo gam seih Aizawl khuapi a om University of Mizoram sangpi panin Zomi makai khat ahi Pu Kham Suan Pau in PhD degree limci mahmah khat hong ngahkhia zo hi cih thu social media tungtawnin kiza ahih manin Dr. Kham Suan Pau lawhcingna hangin Zomi TV pawl in nakpitakin ki-angtang mahmah hi. Dr. Kham Suan Pau in PhD a ngah, degree a ngahna pilna kawng pen leitung pilna lamah a thuk phadiak, a haksa phadiak, a kiciamteh physics lam tawh kisai hi a, a dissertation thulu pen Thermoluminescence, Science of Naturally Occurring Source, Relevance to Dosimetry Obtained from Mizoram cih ahi hi. Dr. Kham Suan Pau in tu laitakin Zomi Innkuan Aizawl kipawlna ah secretary panmun lenin a khua a tui a gam a lei a dingin mapang khat ahi hi. Biakna lamah zong Aizawl Zomi Baptist Church ah local secretary a sep laitak ahi hi. Nasepna lamah Regional Cancer Centre Aizawl khuapi ah radiologist sem a, Radiation Safety Agency Mizoram ah a zalian pen ahi hi cih thu kiza hi. US gam sunga om Zomi Pasian nasemte kipawlna ahi Zomi Christian Minister Fellowship, ZMCF kipawlna in kumsim a a bawl kimuhkhopna thusinna le a kumcin khawmpi pen July kha 25 ni a kipan 27 ni kikal sungteng Maryland State Frederick khuapi ah Sizang Burmese Mission Church pawlpi inntekna tawh lawhcing takin bawl zo hi cih thu inntek pawlpi kem siapa Sia Cin Do Thawng tung panin kiza hi. Kumcin khawmpi sunga ZCMF kipawlna EC makai thak kiteelna zong kibawl a, Chairman panmun a len dingin Reverend Thawng Cin Khan Taithul, Vice Chairman dingin Reverend Khai Khua Pau, Secretary dingin Reverend Thang Cin Pau, Assistant Secretary dingin Pastor TL Mung Bawi, Treasurer dingin Pastor Cin Do Thawng, Assistant Treasurer dingin Pastor Kham Do Mung le Auditor dingin Reverend John Thang Hum kiteel hi ci-in inntek siapa in hong gen beh hi. ZCMF kipawlna pen 2010 kum October kha sunga Tulsa khuapi ah Zomi Innkuan USA kipawlna inntekna tawh a kibawl Khup Centennial Jubilee pawipi sung panin a kiphuankhia ahi. Zomi Innkuan Delhi kipawlna vaihawmna tawh Zomi Women Union, ZWU pawl makai panmun len a thak kiteelna July kha ni 7 ni-in lawhcing takin kibawl zo hi cih thu Zomi Innkuan Delhi kipawlna thupulakna tungtawnin kiza hi. ZWU pawl a makai dingin Executive Committee panmun len 11 kiteelkhia a, President panmun a len dingin Ning Tul Mung, Secretary panmun a len dingin Niang Lun Cing le Treasurer panmun a len dingin Niang Hau Man kiteel hi cih thu kiza hi. Zomi Innkuan USA kipawlna in a kumcin khawmpi pen July kha ni 5 le ni 6 ni-in Oklahoma State Tulsa khuapi ah lawhcing takin bawl zo hi cih thu ZIUSA kipawlna makaipipa tungtawnin kiza hi. Khawmpi sungah Zomi Innkuan USA kipawlna mailam kalsuan ding maban tampi kigel a, a diakin US gam sunga om Zomite genvai tawh kisai vaihawmna lianpi khat neih dingin kikhensat hi cih thu hong gen beh hi. US gam sunga om Zomi khatpeuh in US leitang tungah sihna a tuah a leh bangci bangin kipha a, bangci bangin kivui ding cih thu kisai vaihawmna lianpi kinei a, a sawt loin Zomi tangpi tangta tungah hong kitangko ding hi ci-in gen beh hi. Tua banah Zomi Innkuan USA kipawlna inntekna tawh US gam sunga om Zomi khangno khawmpi khat bawl dingin geelna kinei hi ci hi. Zomi Innkuan USA kipawlna maban tangzai semsem ahih manin kipawlna zum khat neih zawh nading le zum nasem khat peuhmah cial zawh nading vaihawm dingin kigel hi ci-in lawp takin hong gen hi. US gam sungah Zomi mimal kitam semsem ahih manin Executive Committee panmun zong 9 panin 15 ah kahto ding, khantoh dingin kikhensat hi ci hi. Tulaitakin Zomi Innkuan USA kipawlna sungah US gam sunga om Zomi Innkuan kipawlna 36 a kipawlkhawm hi a, tua Zomi Innkuan kipawlna tuamtuam panin a kah tang mite representative tawh a kilam Board of Director pawl sungah panmun le mimal 61 pha hi. Tua tutung khawmpi sungah Executive Committee panmun len kiteelna zong kibawl a, teelcing makaipi pen President Pa Go Sawm Khup, Oklahoma, Vice President Pa Thang Tul Mung, Texas, General Secretary Dr. Do Khan Khup, New York, Assistant General Secretary Pa Kap Suan Lian, Oklahoma, Treasurer Reverend Pau Khan Mung, Oklahoma, Internal Audit Nu Ngai Zen Cing, New York, cihte kiteel a, Executive Committee member dingin Pa Tual Sawm Lian, Oklahoma, Pa Lia Vung Sen Lun, Oklahoma, Pa Thang Do Hang, Florida, Pa Disciple Kap Sian, Oklahoma, Pa Hau Khan Mung, Arizona, Major Thawng Bawi Hatzaw, Oklahoma, Tang Hau Khan Tuang, Texas, Tang Nang Khan Dong, Texas le Pa Tual Khan Suan, Tennessee, cihte kiteelkhia hi cih thu kiza hi. Tu kha pen US gama Zomite tangthu ah a kituahsiat kha khat hi thei ding hi ci-in kingaihsun hi. Pianna gam pan tuipi galkai-in US gamah pemta in ki-om a, kim le paam kikhuasak zia piandang mahmah na gamah vai a kidin ciangin lametna lianpi tawh nisim nuntakna a kikalsuan hangin ah haksatna le lungzing khuangaihna banah sihna manna zong kituak zeuhzeuh ta hi. US gamah mimal kitam simta ahi ta zongin sihna manna i tuah ciangin kikhasia in kidah mahmah zo hi. Tu kha sunga hong nusia sanggam laizom thum le Zomi ma khat ahi a leitang nuntakna uh nusia in mual hong liapsan ahih manin a dah a kap khempeuh tawh Zomi TV tanute in zong nakpi takin kidahpih hi cih thu hong pulak nuam ung. A hong nusia ahi laizom sanggamte pen Oklahoma State Tulsa khuapi pan Tang Lian Phut Minthang Thangpi, Kansas State Kansas City khuapi pan Tang Pau Khan Thang Thangteu, Texas State Dallas khuapi pan Tang Khup Dot Sun le Oklahoma State Tulsa khuapi ah a teng Nu Ning Sian Dim, pasal Ku Myo Tan cihte ahi hi. Thangpi pen July kha ni 4 ni-in US gam in suahtakna a ngah ni Dripping Spring Lake bualpi ah tui kia-in a hong nusia hi a, amah pen pilna a sin laitak khangno khat ahi hi. Thangpi pen Bumzang khuami Tamu khua pan ahi hi. Thangteu pen July kha ni 4 ni mah-in Kansas City khuagei mah ah a om bualpi khat ah tui kia-in a hong nusia hi a, khangno thahat lai mahmah khat ahi hi. Thangteu pen Sezang khuami ahi hi. Sutpi pen July kha 18 ni-in a omna inn phualzang panin mulkimhuai takin hong nusia ahi hi. Amah hong nusiat dan pen palikte in a telkan laitak ahih manin a hang kician nai lo hi. Kongzing lakah a kigenna ah amah le amah a kibawl ahi maitam ci-in khasiathuai takin kigen hi. Ku Myo Tan pen July kha 25 ni-in damlohna tawh zato panin a hong nusia ahi hi. US gam sungah Zomite tuahsiatna banah tuipi gal khat mah ahi Norway gam Survivor khuapi ah a teng Nu Tawi Nuam pasal Pa Zam Suan Thang Thangta in July kha ni 5 ni-in Lamka nasepna ah tuahsia in a nuntakna hong nusiatsan hi. Thangta pen Laitui khuami hi a, a zi le a tate vanin Norway gamah pemta ahi hi. Thangta hong nusiatna hangin Zomi TV panin dahna kong pulak uh hi. A 16 veina Baptist Youth World Conference khawmpi pen Singapore khuapi Suntec International Convention Exhibition Centre phualpi ah July kha 17 pan 21 ni kikal sung teng kibawl a, tua khawmpi ah Tedim Baptist Convention pawl hanciamna tawh Zolam kilak hi cih thu Zomi Innkuan Singapore kipawlna Info and Media tanute tungtawnin kiza hi. Zomite ngeina lam pen khawmpi ni thum ni nitak a kilak hi a, leitung gam tuamtuam pan a kilah minam kimte in kilawm kisa in khut kibeng ziahziah hi. Mizoram panin zong lasa pawlkhat kuan hi cih thu kizak beh hi. Tun Kawlgam tawh kisai tunai a thupiang thuthak tuamtuamte a hun zui-in gual in hong gen nu. 888 mipi kitomna a pianzawh kum 25 a cinna le 888 phawkna a hong tung ding August kha ni 6 ni pan ni 8 ni kikal sung tengin Yangon khuapi ah nasia takin bawl dingin 88 generation sangnaupangte makai in geelna nei uh hi cih thu kiza hi. Tua 888 phawkna hun bawlna sungah Kawlgam kumpi thuneite, Hlutdaw tangmi MP te, mualtungmi makaite, politician tuamtuamte le minam kipawlnate a vekin kisam ding hi ci-in Singapore gam a zinpak Ko Min Ko Naing in July kha 17 ni-in genkhia hi. US gam California State Oakland khuapi ah zong US gam sunga om 8888 sang naupangte makaihna tawh Kawlgam 8888 mipi kitomna phawkna hun khat kibawl ding hi cih thu kiza hi. Kawlgam tawh kisai vaite le Kawlgam Thailand gamgi dunga a om Kawlgam mi gamtai gambel micimawte vaite tawh kisai-in British gam pan mipil pawlkhat le UNHCR phualpi pan uliante in thautawi mualtung mite kipawlna UFC makaite tawh kikupna khat July kha 18 ni-in Thailand gam Bangkok khuapi ah nei uh hi ci-in UFC makaipi U Khong Ohta in genkhia hi. Here in Thailand would have an opportunity to see, and certainly not a place where tourists would venture to visit. This is the Umpiem refugee camp, and it's one of nine such camps along Thailand's border with Myanmar. Now, in this camp alone, there are around 10,000 people, and most of them have fled here due to persecution or conflict in their own country. Imagine living each day in fear, or imagine losing all that's familiar to you and having to run for your life to another country. For the tens of thousands of people living on Thailand's border with Myanmar, all that has been a harsh reality. 35-year-old Ethor fled Myanmar when her husband was forcibly recruited and killed by soldiers. She now has three young children under the age of 7 to raise alone. Bapli, bapli do yu lo. Yu le ko pia ne lo yu tu bi ku bi lo mo. De yu klo ko pu ra u. De pia ne me wa mo. Me wa ko wa le ni ko ko le ni ko wa di. A ko ko yu wa wa di de. A le ko le po wa di de. Lo ki ba na hu le yu wa ni a ha pha tho wa di pe na hu la so le ba mo. Ba na hu la tu u le ba mo. Lo ba so mo la le a ti le ha wi ni pia da lo mo. For most refugees, their fate is in the hands of the rest of the world. UNHCR has a presence on the Thai-Myanmar border. This presence has resulted from the conflict in Myanmar, which has led to the displacement of about 109,000 persons fleeing fighting. They are in nine camps where UNHCR has a presence in all nine camps, and UNHCR's role is to provide protection, security, and look for a durable solution so these people can have a future. Our involvement also is in the resettlement of refugees, and more than 66,000 refugees from Myanmar have been resettled, predominantly in the US. The groups of refugees in all nine camps tend to be ethnic minorities from Myanmar, mostly Karen and Karenni refugees. Pintit gam le England gam a va ngaihzin Kawlgam President U Thein Sein le a pawlte a khualzinna a nunung lam ni nih ni sung Pintit gamah a tam khit ciang July kha ni 19 ni-in Kawlgam lam kihei kik ta hi. Hih a khualzinna tawh kisai-in a tomin lawhcing mahmah hi ci-in amah tawh a zinkhawm Kawlgam President zum thuneihna a nei U Ye Htut in July kha 19 ni-in Pintit gam pan a dinkhiat madeuh in genkhia hi. July kha 19 ni pen Kawlgam bup galhangte ni-in a kiciamteh ahih mah bangin gamsung gampua ah kum 66 a cinna galhangte ni pahtawina nasiatakin kibawl ziahziah hi. Yangon khuapi a om galhang innpi ah Daw Su thupha dawh in va pai a, tua sung mahin Kawlgam Pyithu Hluttaw makai Thura Shwe Mann te innkuan zong va kihel nong ahih manin tukum pen a thu lamdang mahmah in kiciamteh hi. July kha 19 ni-in NLD party zumpi a kibawl galhangte ni pahtawina pawi ah Daw Su in a diakin khangnote in galhang makai luite zahtak siam a, gam khantoh nading nasep ding hanthawn hi. အဲ့ဒီနောက် မျိုးသားဒီမိုကရေစီအဖွဲ့ချုပ်ဥက္ကဋ္ဌ ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်က မနက် 8 နာရီခွဲလောက်မှာ လွမ်းသူပန်းခွေချ ဂါရဝပြုခဲ့ပါတယ်။ အဲ့ဒီနောက်မှာတော့ လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်တွေ၊ 88 မျိုးဆက်ကျောင်းသားတွေ၊ နိုင်ငံရေးပါတီတွေ၊ နိုင်ငံတကာသံရုံးတွေက သံအမတ်တွေ၊ တက္ကသိုလ်ကျောင်းသားသမဂ္ဂအဖွဲ့ဝင်တွေ၊ နိုင်ငံတကာအဖွဲ့အစည်းတွေက အဆင့်မြင့်အရာရှိတွေအပါအဝင် သောင်းဂဏန်းလောက်ရှိမယ့် ပြည်သူတွေကလည်း အာဇာနည်ခေါင်းဆောင်ကြီးတွေကို ဂါရဝပြုခဲ့ကြပါတယ်။ ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းနှင့်တကွ အာဇာနည်ခေါင်းဆောင်ကြီးများ အာဇာနည်ခေါင်းဆောင်ကြီးတွေ လုပ်ကြံခံရတဲ့ မနက် 10 နာရီ 38 မိနစ်မှာတော့ အမျိုးသားဒီမိုကရေစီအဖွဲ့ချုပ်ရုံးရှေ့မှာ အုတ်ဩဆွဲသံတွေနဲ့အတူ အလေးပြုခဲ့ကြပါတယ်။ ကျဆုံးနေပြီးသော အမျိုးသားခေါင်းဆောင်ကြီး ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းနှင့်တကွ အာဇာနည်ခေါင်းဆောင်ကြီးများအား အလေးပြု Kawlgam kumpite le mualtung mi nam kete kikal kilemna dingin vaihawmna ah Daw Aung San Suu Kyi zong kihel ta hi ci-in Kawlgam kumpi kilemna vaihawm Wunji U Aung Myint in July kha 21 ni-in genkhia hi. Yangon khuapi Kawlgam bup kilemna innpi ah July kha 21 ni-a a kibawl Kawlgam kilem nading thu kikupna ah Daw Aung San Suu Kyi le Pyithu Hluttaw makaipi Thura U Shwe Mann va kihel ngawngawng ta hi. Kawlgam Mandalay khuapi lam 84 le lam 85 kikal lam 36 tungah Kawl biakna pawipi khat July kha 22 ni-in kibawl a, Phungzi U Wura Tun thu gen laitak nitak nai 9 hun pawlin a thugenna a pamah bom khat puakkham ahih manin mi nga zato kipuak pah hi. Phungzi pa pen bangmah sukha loin suakta hi. British gam galkap mangpi Sir Dale Richards Kawlgam hong ngaihhawh a, President U Thein Sein, Daw Aung San Suu Kyi, U Min Aung Hlaing, Thura U Shwe Mann le mualtung mi makaite tawh July kha 22 ni-in kimukhawm uh hi. Tua banah British gam le Kawlgam galkap vai-ah kizop kik ding thukimna nei uh a, a masa-in Kawlgam galkap 30 British gamah pilna sinsak masa dingin thukimna bawl uh hi. Kawlgam Yangon khuapi ah July kha 22 ni-in Kawlgam sung a mualtung mi khangham khin gam le minam makaite politicians pahtawina le thupha dawhna khat mualtung mi khangno kipawlnate vaihawmna tawh kibawl a, Pu Cin Sian Thang a kipan mualtung mi makai 20 kah hi. Hih hun sungah Daw Aung San Suu Kyi le Kawlmi makai 31 zong kihel uh hi. Hih thupha dawhna khawmpi ah Daw Aung San Suu Kyi in ZNC, ZCD party le Pu Cin Sian Thang in a gengen Panglong lungsim le Panglong thukimna genkhia ngawh ta hi. Kawlgam sung Myitkyina khuapi ah KIOA pawlte sung pan mipil makai Technician Advisory Team 15te zumpi ding Kawlgam kumpi lam pan kilemna makaipi U Aung Myint makai-in July kha 23 ni zingsang nai 9 in honna nei uh hi. Kawlgam kumpi in democracy gam kibawlphatna tawh kimeizomin July kha ni 23 ni-in President thupiakna tawh Kawlgam sunga gamvai hangin thongkia mimal 70 val khahkhia hi. A diakin hih a khahkhiat thongkiate sungah thukhun nambat 17 khat tawh a kiman ahi Kachin minam KIA galkapte tawh kizom a kiman lak pan 26 hong kihel thei hi. Kawlgam sung Kachin State khantoh nadinga nasiatakin ma a pang i sanggam Kachin numei Laphai Seng Raw pen Philippine gam Magsaysay Foundation pawl in makai hoih tawh kisai Asia Nobel Prize a kici liang Magsaysay minphatna pia ding hi ci-in July kha 22 ni-in tangko khia uh hi. Hih minphatna piak nading pen July kha 30 ni ciang Philippine gam Manila khuapi ah pawipi tawh piakna nei ding uh a, sum tangin dollar 50,000 zong pia ding ci uh hi. Kawlgam sunga tulaitakah a kizui galkap kumpi in a khun 2008 kum, 2008 Kawlgam thukhunpi puahphat nading vai tawh kisai Hluttaw Parliament sunga tangmi MP 109 tawh makai vaihawm pawlkhat kiphut khin zo hi ci-in July kha 25 ni-in Pyithu Hluttaw zungpi pan tangko khia uh hi. A banah leitung gam tuamtuam tawh kisai tunai-a thupiang thuthak tuamtuam zong hong zomto suak nung ei. Leitungah tablet computer kici khut tawh a kitawi ziauziau thei computer neute kinakzat mahmah ahih manin PC computer kici dawhkan tunga a kinga computer-te kilei nawn men lo a, a sumlut 11% kiamsuk hi ci-in Gartner thubul kan pawl in July kha 11 ni-in tangko khia uh hi. Typhoon kici huihpi le guahpi in Taiwan gam sung teng July kha 12 ni-in nasia takin nawk a, palik khat le mi thum si-in mipi a cimawh tam mahmah ahih manin galkap 50,000 in mi cimawhte le haksatnate a huh dingin kithawi uh hi. Tua banah China gam Fujian province sung tengah zong July kha 13 ni-in typhoon huihpi le guahpi mah in nawkto suakin mi 200 si a, ahih kei leh mang hi ci-in kiciamteh a, mipi teng thum in inn le lo nusia in taikek mang uh hi. Sudan gam Darfur region Nyala a cihna mun tengah July kha ni 13 ni-in UN Peacekeeping Force kici UN galkap 17 gamnuai mite tawh a kidona hangin sih lo uh hi ci-in UN thugente in pulak uh hi. Hih munah 2007 kum a kipanin UN kipawlna hanciamna tawh UN galkap 16,000 kipuak beh ahi hi. Tulaitakin US gam kumpite in food stamp tawh kisai thukhun bawlphat dingin lim ngaihsut mahmah uh hi. US gam sunga om mi sagih ciang mi khat in food stamp ne a, 2012 kum in US gam buppi ah food stamp ne mimal million 47 pha hi. Kum simin kumpite in billion 80 ta food stamp nete a dingin sehsak uh a, tun billion 3 kiamsuk in food stamp tung a kinga mite na hong sep theih nading hi ci-in ngimna a nei uh ahi hi. Syria gamah mipi thudon loin a gamta mipi a nawkgawp President Bashar Assad a huh dingin Pakistan gam sunga om Taliban galkap 120 July kha 16 ni-in Syria gam tung khinta uh a, a kal kik ciangin galkap 150 tung lai ding hi ci-in Taliban makai Hakem Mullah Mishu in genkhia hi. US gam tawlama om Cuba gam pan North Korean gam manawh a gukpai North Korea tembawpi khat Panama gam pana khamtheih a zong pawl in July 17 ni-in a sit vat uh leh tembawpi tungah a lauhuai mahmah nuclear thautang bang dan thautang mu uh hi. Tua thautang pen Cuba gam in a neihsa hi ding hi ci-in ki-ummawh a, a kibawlzawh sawt tuak mahmah ahih manin a puahpha dingin North Korea gam a puaksim hi ding hi ci hi. Cuba gam le North Korean gam in a thei lo kinei in om phot uh hi. Syria gam buaina in a lawhkhak ding lauthawngna le Syria gama Hezbollah gamnuai galkapte galginna in Israel galkapte in Syria gamgi tai 80 kimkot tengah leilam vanlam galdo kisinna le galkap kimawlna kal nih sung a nei dingin July kha 16 ni-in kipan ziahziah ta uh hi. Russia gam le China gamte in gam nih kipawl galdo kisinna le galkap kimawlna lian mahmah khat July kha 16 ni pan 20 kikal sung Sakhalin tuikulh kim tengah bawl uh a, Russian President Putin in galkapte July kha 16 ni-in va van hi. Gam nih kipawl a galdo kimawlna in kuamah ka vauna uh hi lo hi ci bilbel napi uh in Japan gam le South Korea gam le gam neh mahmah ahih manin kilunghimawh tuak mahmah uh hi. India gam Bihar State sunga sang khatah July kha 16 ni-in gu a kikhah sun an a nek kha sang naupangte sung pan 42 si khinin zato ah sang naupang 25 kibawl lai hi. Tua thu hangin a sangsiapi nu kiman phot hi. Hih bang thu a om nawn loh nadingin deihna tawh India gam kumpi thuneite in India gam sung sang an a kivak khempeuh sang naupangte in a nek ma-in sangsiapipate in a nek masak nadingin July kha 18 ni thu kipia hi. South Africa gam kumpi lui Nobel Peace Prize a ngah Nelson Mandela kum 95 a cinna birthday pen leitung bup phialah July ni 18 ni-in kibawlsak ziahziah a, amah ahih leh tuapnatna tawh zato a lupzawh kha khat valta in noptuam mel loin zato mah ah om lai hi. Tua banah July kha 18 ni pen tuma kum li lai-a kipan UN kipawlna in Nelson Mandela ni ci-in ciaptehsak uh hi. Britain gam kumpino William le a zi Kate te ta masa pen naungek July kha 22 ni-in cidamin suakta a, a lunggulh mahmah bangmah un pasal hi sawnsawn hi. 8.6 pound gik hi. Mipi in pakta mahmah kawmin thu ngetsakin zato mai-ah ngak ziahziah banah naungek a hong suak ciangin galkapte in thaupi lawn ziahziah in muak uh hi. A suah ni a zingsang ciangin William le Kate in tano tawi kawmsa in zato pualamah hong pusuak uh a, a naungek uh mipi hong lakin mipi kilungdam mahmah hi. Hong suakthak naungek pen kumpinu Elizabeth khit ciang a tapa uh pen ahi Charles, Charles khit ciang William, William khit cianga a thumna kumpi za ngah ding ahi hi. Britain kumpino William le a zi Kate te ta masa pen min dingin George Alexander Louis cih kiphuak hi ci-in kumpi innpi thuneite in July kha 24 ni-in tangko khia ta uh hi. Leitungah tukpeng kimawlna lam a minthang mahmah pawlkhat ahi Spain gama Barcelona pawl in a makai vaihawm pak dingin Argentine Gerardo Martino July 23 ni-in teelkhia uh a, kum nih kiciamna tawh Barcelona pawl makai ding hi. Spain gam Santiago de Compostela khuasungah July kha 24 ni-in khuasung a tai meileng khat khualzin mi 218 pua-in hatlua ahih manin kibung a, a sihlawh mi 80 phata hi. 136 liam hi ci-in Spain kumpite in July kha 25 ni-in genkhia uh hi. Hih tuahsiatna sungah a kihel US gam mi khat in zong sihlawh a mi nga liam hi ci-in thu kiza hi. Syria gam sungah kumpite le a langpang mite kidona khawlbawl a kilemna lam zong ta dingin UN Secretary General Ban Ki-moon in July kha 25 ni-in thum hi. Tua banah Mr. Ban Ki-moon in Syria gam buaina a kipan tuni dong misi teng khat valta hi, teng khat valta ahih manin mulkimhuai mahmah ta hi cih a gen beh hi. Brazil gamah July kha 23 ni-a kipanin Pope Francis makaihna tawh World Youth Day pahtawina tawh leitung bup khangno khawmpi a kibawl laitak ahi hi. World Youth Day pen Vatican City panin 1983 kumin Pope John Paul nih a hong patkhiat hi a, 1986 kum ciangin UN kipawlna in World Youth Day ci-in a kipsak ahi hi. Tun Washington Post in Kawlgam tawh kisai a sandan, opinion le tulaitaka dinmunte Zomi TV adingin Sia Kham Khan Suan in a hong puak thute hong sut ning. A thulu pen Kawlgam mipite democracy lampi tung a tunbaih theih nading cih ahi hi. A thu ah Kawlgam in tulaitak sumzuakna lam, economic challenges, buaina tawh kimaingatin a kitalsik hun ahi hi. Kawlgam mite lungsim sungah gam khantoh lohna thu in kum tampi sung galkap kumpi ukna nuai-a a ki-om hang le gam sunga mihau tampite in sumzuangna lam a kikhaktan manin gamveng Asia gamte in khengin i khantoh theih lohna thu thei ciat uh hi. Kawlgam ka khualzin hunin gamdang pan sum bulpi, sumzian, investment tampi a ngah nading hanciamin Kawlgam kumpi in a ngetna thu zong kiza hi. Ahi hangin Kawlgam mi a tamzawten gam sungah democracy lam a kikhel nading le sumzuangna lam hong khantoh theih nading a lametna nei zaw uh zong ahi hi. Kawlgam i gamvai hong kikhelna in President Obama i vaihawmna nuai American gam i thapiaknate tungah a kitawisang behlap ahi hi. Ahi hangin hun tomno sungin Kawlgam sung thu tawh kisai-in hih zahta in American gam a hong kihel theihna thu pen leitung gam tuamtuam pankhopna, international institution le human rights organization tuamtuamte hanciamna tungtawnin a kilamto hi a, amaute tawh khut kilenin kiginkholhnate a om masak man hizaw hi. Hih bang dinmun kawmkalah Kawlgam sung thu tawh kisai-in a sia le a pha zong lametkholh kul ahi hi. A lungpatauh huai thu khatah Buddhist-te in mi tawmzaw Muslim-te zawhthawh bawla a galbawl a langpanna hangun Kawlgam khantohna ding zekaisak tuan thei ding hi. American gam in Kawlgam tawh kisai a muhna a sandan le a thumeilet policy-te limtakin a ngaihsut gige tawntung ding kisam hi. A diakin democracy lampi a tawn dinga kithawi gamte a paikhial hileh lampialin kilumlet thei ahih manin a mun a mual thunung thuma khinkha-in kalsuanpih ding kisam hi. Gentehna in democracy lampi pana lampialkhia ahi Turkey gam, Egypt gamte thuaknate etkakin Kawlgam in a zuih lampi sittel ding kilawm hi. Kawlgam makaite a zat tawntung uh ahi mi khat bek thuneihna, anasian sanit tawh ukna phualpi pan thupiakna, baho usi sanit tawh ki-ukna cihte hemkhia in state gamki thu tuamtuam in amau gam sung ciatah amau deihna bangin suakta takin ki-uksakin gamvai politics, sumlei sumzuakna vai economics a khantoh semsem theih nadingin lampi sialsakin hunpha honsak huai mahmah hi. Kawlgam sung a om minam kimte liangko kikimin kibelpawl khop theih nading kumpi thuneite le mipi kikalah kal kikima kalsuan khop theih nading democracy lampi diktak tawnin kalsuan zawh nading hanciamna khempeuh ah lungduaina tawh thuakzawhna le suahtakna pen a kibangin liansakin kalsuanpih ding kisam hi. Tua khit ciang democracy ngeina bangin a kitelkhia gam makaite in mipi lungkimna tawh a kikhung gambup ki-ukna thukhunpi constitution bulphuh a gam kimakaihna kipsak ding ahi hi. Tu-in American gam in Kawlgam sung thu tampi tak kivan thei ta a, American gam palaipi US ambassador dingin Derek J. Mitchell mahmah a phualah tu ta hi. Ambassador pa pen Kawlgam kumpi thunei uliante in zong a zahtak mi khat ahih manin Kawlgam sung tawh kisai vaihawmna kimavang tuam mahmah hi. Kawlgam hizah in kikhelin American gam in Kawlgam thu hizah ciang i van theih nadingin leitung bup huama nasem American gam sunga kipawlna lianpite ahi International Republican Institute, IRI, National Democratic Institute, IDI, International Foundation for Electoral System and Freedom House cihte hanciamna le panpihnate hang ahi hi. Hih kipawlna lianpite mah in Kawlgam sungah political party tampi tak a hong piankhiat theih nading khua le tui kipawlna, tangpi kipawlna, civil society tuamtuamte a hong piankhiat theih nadingin nakpi takin hanciamin a nung pan panpih uh hi. Tua banah mualtung mite, ethnic groups kipawlnate le gamvai ah a sai kipawlnate, political parties, kikal ah kimuhna le kikupkhopna a hong pian theih nading hitaleh numeite le khangnote gam le ki-ukna tawh kisai thute ah a kihelkim theih nading nakpitakin kihanciam hi. A hoih lam panin gen ni ci leng Kawlgam pen tu laitak khuahun ah a hong a zung a kipkho le thuman thutak lamah om ta ahi hi. Mi khempeuhte lungsim sung a khantoh nopna le gualzawh nopna lungsimte in kuama netcipna nuai a tawntung om kik lo nading a kinial thei lo teti ah lahna zong ahi hi. A tawpna ah Kawlgam mite in a sunmangte uh hong tangtungin leitung gamte in theihpih thusim i gualzawhna a ngah lai ding uh zong ahi hi. Eite in zong a hoih thei penpen lamsang pan huhin a lungtupnate uh ahi democracy gam ciang dong a tunbaih theih nadingin i panpih ciat ding kisam hi. Tuni Zomi TV tangkona tua teng hi. Zomi TV a hong en mimal kim tungah nakpitakin lungdamna thu hong ko ung. Mailam ah zong tha hong pia in hong en zel un. Kei Vungpi hi ngei. Kei En El Sang hi. Mangpha maw. Topa thupha. Tuan pupate tongin lam e, zang le jak tau siak i leng khawm tung, min za tang za sa le lalai, gaw le lum ning zu ai sa nunna, khua hem mual a ciau lung sawngin po e, sai bang sanna khuang bang i luahna, eima gam, eima neisa hi. Manna si Jehovah Pasian hong piaksa Zogam nunnuam hi. Khutui bang khua kil bang i khanna, Tibet kan sut tuan thu i sutna, Tado han le Pu gam a mang, tui kam kuam le Zo le hei khawng, tun sung khat piang Zomi lai zong, hi ngeingei e, hi ngeingei hang e. Ngal liam lung le kualpa bangin a, hel bangin khau, thal bangin zang e. Leisan kul a i gial khawm a, do le lal hang i nawk khawm a, tuk khat ging khat tha le zung khat, thuam khat hi hang, thuam khat hi hang e. Minthang pa lungtuang i tun ciangin, Zo suan bawi le Zo heisate le Zogam tun nu luan khin uh ni, Zogam sun ni, tang a sun ni, Zogam zuak pan pai khop ciang lam e, nam le tei li, han la pi sa e, thang ing e, sing ing e, ka gual lai a e, thang ci cia hi. Gam le minam khua le pawlpi sung, gimna le na le suahtakna, thumanna, itna le hehpihna, khantona semin mai nawn ni. Zolai Zopau i Zotung